Hallelujah. Damkim hang mate, Topa hong piak thuphate hangin ah, eite in ah damna ngah in ah, tuni-in ah amah maipha ngah in ah, hih lai munah Pasian maipha zong dingin ah, eite in ah biakbuk sungah zuan thei manin ah, tua i biak Topa tungah lungdam ko hi hang. Hi in ah, thungen makaisak Pa Pau ahi zongin ah, thungetna kihel mimal kim Topa in ah i thungetna khempeuh hong dawng hen la, amah maipha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah tuni-in ah Pasian kammal i kikupkhop ding ahi a leh, Late nambat 138, a buppi maw, tang 1 panin ah tang 8na hi in ah, hih Lai Siangtho i et ciangin ah, a thulu ahih leh mate, Pasian maipha hangin phatna ci-in ah, Pasian maipha, hih laigelhpa in ah, laigelh pen kua hiam cih leh David kumpipa ci-in ah na kigelh in ah, David kumpipa in ah mate, Pasian in ama tungah thupha a piakna le Pasian maipha ngah lam pen tel ahih manin ah Topa tungah lungdam ko biakpiakna a luina Pasian kammal hi in ah, en upna tawh i pulak zel mah bangin ah mate, Pasian maipha ngah nu, Pasian maipha ngah pa i cih mah bangin ah, David nuntakna sungah zong hih bangin ah mate, Pasian maipha, Pasian in ah thupha a piakna hangin ah Topa tungah lungdam a kohkikna hi in ah maw. Hi in ah hih 1 panin ah 8na kimu thei in ah, hih lai munah ken bang danin ah hong simpih nuam ka hiam cih leh, khen thum in ah hong simpih nuam hi ing. Hi in ah khen thum khen ding hang a, tua khen thumte pen a thulu guan ding maw. Khen khatna ahih leh, a thulu dingin ah bang hiam cih leh, Pasian ompihna a kilatna hangin ah mate, hih laigelhpa in ah Pasian tawh a kizop zia, ahih kei leh Pasian tungah biakpiakna a piak zia hong kilang deuh maw. 1 panin ah 3na kikal i et ciangin ah hong kilang deuh ahih manin ah, tuate pen enkhawm ding hi hang cih maw. Nambat nihna ah bang thulu pia nuam hi, bang thulu pia nuam ka hiam cih leh, leitung khempeuh ah mate, Pasian ompihna kilang, ahih kei leh leitung khempeuh ah Pasian minthanna, Pasian hoihna kilatna hangin ah Pasian tungah lungdam a kohna, mite, mi khempeuh in ah Pasian phat dingin ah kilawm ahih lam le Pasian a phatna zia hong phawksak. Nambat thumna thulu ah bang thulu pia nuam ka hiam cih leh, ama nuntakna sungah hih laigelhpa in ah mate, ama nuntakna sungah a galte mai-ah, ahih kei leh a galte lakah Topa ompihna kilang ahih manin ah Topa tungah lungdam kohna ci-in ah, thulu thum tawh kong khen a. Tua ahih manin ah tu-in ah i vekpi in ah mate, hi in ah, a thulu panin ah, a thulupi panin ah simkhawm ni la, khatna panin ah thumna, thulu neu khatna maw, tua pen simkhawm masa ding hi hang ci-in ah hong zawn nuam ing. Late nambat 138, tang 1 panin ah tang 3na. I vekpi in ah simkhawm ni leh a thulu pan. Pasian maipha hangin phatna. Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko a, pasiante mai-ah nangma phatna ka sa hi. Na biakinn siangtho lamah kei ka kun a, na itna kip le na thumaanna hangin na min kong phat hi. Bang hang hiam cih leh na dang khempeuh sangin na min le na thu a liatzawkna na lak hi. Nang kong sap ciangin kei nong dawng a, na thahatna tawh kei nong thakhauhsak hi. Amen. Tua ciang sim masa ni in ah, hih lai munah i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, hih laigelhpa David kumpipa in ah mate, a thulu ah om mah bangin ah Pasian maipha hangin ah phatna ci e maw. Maipha cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, ompihna mate. Pasian ompihna ama nuntakna sungah kilang ahih manin ah, tuate hangin ah Topa tungah lungdam kohna. Maipha pen, maipha a ngah cihte pen mate, kuate hiam cih leh, ama lamah gentehna bang hi leh, i boss te ei lamah hong pang bang hi leh, ei pen maipha a ngah hi pah e maw. Tua dan mah in ah, Pasian pen ama lamah pang, ahih kei leh Pasian ompihna aman ngah ahih manin ah, Topa tungah lungdam a kohna hi in ah, hih lai munah bangzah ta in ah lungdam hiam cih leh, laigelhpa in ah, Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh ci maw. Khempeuh cih pen, hoih kisa tek napi-in ah ahi zongah pen kisemkhia zo lo ci ding hiam mate. Pasian min phatna sungah ahi zongin ah, na khat peuhpeuh i sep ciangah a khempeuh pen haksa deuh e maw. Bang hiam cih leh a khempeuh cih pen sit nei lo. Hi-in ah, hih lai munah thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh Pasian tungah lungdam ko hi ci. Hih Late laigelhpa in ah, David kumpipa in ah mate, Pasian tungah lungdam ko hi. Tua a lungdam kohna pen ei bang hi leh na khat peuhpeuh hong kipiak ciangah lungdam ci ziau ve hang maw. Thank you ci, naupangte na lengin zong thank you, thank you ci ziauziau e maw. Ahi hangah pen lungsim khempeuh tawh lungdam kohna pen kibang ngiat lo e maw. Lungsim khempeuh tawh lungdam kohte maitang pen kilangkhia ngiat. Hi-in ah lungsim khempeuh tawh a lungdam theite nuntakna pen lungdam cih ziau tawh kibang lo in ah mate. Lungsim khempeuh tawh lungdam a kote nuntakna pen a maipuak zia a kipan kilang ahih manin ah tua pen manpha mahmah. Hih lai munah zong ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko a ci maw. David kumpipa in ah Pasian maipha a ngahna hangin ah a lungsim khempeuh sit nei lo in ah Topa tungah a lungdam theihna, Pasian piak thuphate le Pasian i hotkhiatnate, Pasian ompihnate hangin ah lungdam a kohna hih lai munah kimu thei. Lungdam koh cih ciangin ah pawlkhatte lungdam thei lo zong om veve maw. Tuate sung panin ah a lungdam thei nuntakna pen Topa in ah a deih mahmah lungtang hi. Tua ahih manin ah biakpiakna nong, lungdam biakpiakna hong paipihte mate, kei hong pahtawi ahi hi cih mah bangin ah hih lai munah David kumpipa in ah Pasian lungtang tuak a cih theihna hang zong pen hih lai munah nam khat kihel maw. Lungdam thei ahih manin ah Pasian maipha, Pasian lungtang a tuak mipa hi. Tua khit ciangin ah bang kimu lai hiam cih leh Pasiante mai-ah nangmah phatna ka sa hi ci. Hih lai munah Pasian cih pen zong kigelh maw. Pasian cih ciangin ah hih lai munah a neu tawh kigelh in ah, Lai Siangtho i sim ciangin ah Pasian kammal pen a lian ahi a leh, pi pen mate a lian ahi a leh eite i biak Pasian a gennopna hi in ah, ahi zongin ah pi pen a neu ahi a leh pen Pasian dangdangte mate, ei Pasian ahi lo, mite biak pasiante, tuate pen a gennopna hi. Hih lai munah zong Pasiante mai-ah cih ciangin ah khatvei ciangin lamdang kisa thei e maw, Pasiante mai-ah cih ciangin lamdang kisa thei e manin ah hih lai munah a gennopna in ah mate, ei biak Pasian ahi lo pasian dangte mai-ah bang ci hiam cih leh Pasian dangte mai-ah nangma phatna ka sa hi ci. Pasian min phatna mate, pasian dangte mai-ah, leitungah teel theih ding biakna tampi om mah taleh tuate khempeuh sangin ah a nungta Pasian a teel zawkna le i biak Pasian mah a liatsak zawkna hih lai munah kimu thei hi. Tua ahih manin ah teel theih ding tampite lakah a nungta Pasian hong teel ahih manin ah tuate mai-ah nangmah phatna ka sa hi ci hi. Amen. Pasian pen daipih ngam ngiat. Amen. Khatvei ciangin ah en Pasian khawng i Khristian hihna ci ding, i tapidaw hihna pen daipih ngam lo e maw. Hi in ah, ahi zongah pen hih Late lai-atpa in ah bang ci hiam cih leh Pasian dangte mai-ah zong nangmah kong phat ding hi. Pasian dangte mai-ah zong nangmah min tawh thu ka ngen ding hi. Nangma kammalte ka sim ding hi ci-in ah a pulakna ahih manin ah manpha sa mahmah ing. Pasiante mai-ah nangma phatna ka sa hi. Tua khit ciangin ah bang na ci lai hiam cih leh na biakinn siangtho lamah kei ka kun a ci maw. Na biakinn siangtho lamah kei ka kun a cih ciangin ah teelna man. A teelna man ahi ve maw, a ngatna man. A zenzen in ah, mundangah kun bang hi leh pen mate, hoih lo thei. Ahi zongin ah na biakinn siangtho lamah ci ahih manin ah Pasian mah mitsuan ahih lam pen hih lai munah kimu thei hi. Kun cih ciangin ah tuhun pau bang hi leh ei teng khempeuh zong biakinn ah i pai tangtangna zong David kumpipa in ah na biakinn lamah ka kun a a cih tawh kibang ngiat hi. Amen. Online pan zong Pasian min phatna zong kinei thei napi in ah, ahi zongin ah eite kiniamkhiat takin ah biakbuk ah i zuatna, kiniamkhiat takin ah i kithawikhiatnate, mate i kalsuankhiatnate in ah biakinn lamah i kun lam, ahih kei leh Pasian i zahtak lamte hong kilangsak ahih manin ah, hih lai munah David kumpipa in zong mate, na biakinn lamah kei ka kun a, a cih mah bangin ah, eite zong David kumpipa mah bangin ah Pasian min a liansak, ei sangin ah Pasian hoihnate thupisak in ah eite in ah a zuante i hih lam zong kiphawksak nuam hi hang. David kumpipa in ah zong na biakinn lamah kei ka kun a ci, kiniamkhiat takin ah Topa mai-ah, Topa khephungah mate, Pasian min phatna, Pasian hoihnate pulak ahih lam pen hih lai munah kimu in ah, ciangin ah aman bang teng semkhia lai hiam cih leh Pasian tawh kizopna sungah, na itna kip le na thumanna hangin na min kong phat hi. Pasian i hoihna pen tel cih taka tel. Pasian bang hangin ah aman phat cih pen aman tel cih taka tel maw. Pasian hoihna pen tel ahih manin ah hih lai munah zong Pasian min phat hi. Bang danin ah Pasian min phat hiam cih leh na itna kip mate, Pasian itna kip tel ahih manin ah Pasian min phat thei hi. Ei zong khat veivei ciangin ah hih tungtawnin ah i lungngaih ding mate, bang hangin ah en Pasian min phat? Ni li ni bang teci panna tampi kiza e maw. Hi in ah khangno, ei khangnote lak pan zong a diakdiak a tam kiza zaw maw. Hi in ah biakinn ka paipai hang ka nuntakna kilamdang kei, ahi zongin ah hih tungtawnin ah kilamdang ing cih khawng i zak ciangah pen en lamdang sa mahmah e maw. Ahi zongin ah pen Pasian lawnna thak ama tungah tung ahih manin ah tuate hangin ah zong Topa tungah lungdam ko hi hang. Tuni-in ah ei a kikhawmte e leh i nuntakna sungah mate, David kumpipa in ah Pasian itna kip tel, eite in ah zong e leh Pasian itna kip i tel mah hiam? Bang hangin ah ei Pasian min phat a hong pai mate? Hih lai munah bus tuangin ah gimpipi in ah eite in ah bang hangin ah Pasian maipha zong i hi hiam? Tuni-in ah i lungngaih ding pen kisamsa mahmah ing. Amen. David kumpipa mah bangin ah Pasian itna teltakin ah i theih ding pen thupi mahmah hi. Itna cih pen i nuntakna sungah a thupi mahmah in ah, Pasian in ah zong mate, eite in ah amah i it ma pekin ah aman eite hong it masa in ah, tua itna, ama itna sungah i kidiah ciangin ah nuam kisa. Nupate zong bang hangin ah kip hiam cih leh, khat le khat itna a kipiak ciangin ah kip ahi ve maw. Lawm kingaite ahi zongin ah, nupate ahi zongin ah, tate le nu le pate kizopna ahi zongin ah, itna pen a thupi mahmah hi in ah, tua itna pen, tua itna kip kei leh pen mate, tua inn sungah ahih kei leh tua kikal ah pen nuam kisa nawn lo, kisuakta nawn lo. Ahi zongah pen itna sungah i kidiahdiah ciangin ah tua in ah hong suaktasak in ah mate, bangci ding hiam cih leh, hehpihna ahi zongin ah, sepnopna ci ding hiam mate, innkuanpihte a dingin sepnopna ahi zongin tuate pen hong guan e maw. Hih lai munah zong Pasian itna pen eite tungah kip ci ngiat. Eite tungah kip ahih manin ah Pasian min i phat ciangin ah eite pen nuamsa tektek. Amen. Suakta tektek. Ei le ei ki-en bang hi leng pen mate, he, tua nu hanga biakinn pai nawn kei ning e, i cih hun zong tampi om thei maw. Hi in ah tua pa in tua hong ci hi ven, ci in ah, ci le sa tawh kingaihsun leng pen biakinn khawng i tun nawn loh hun tampi om thei. Ahi zongin ah Pasian itna a tel taktakte in ah, amen, kim le paam a chih nihte tungah kinga lo ahih manin ah, Pasian itna kip sungah kip liuleu ahih manin ah, Topa sungah amah pen suahtakna ngah in ah, luitui luang gei-ah a kisuan singkung mah bangin ah mate, hi in ah biakpiakna sungah zong suakta, Pasian tawh kizopna sungah zong suakta, Pasian itna zong tel, tua khit ciangin ah tua itna hangin ah mite tungah zong itna nei thei hi. Tua ahih manin ah hih lai munah David kumpipa in zong Pasian itna, na itna kip le na thumaanna hangin na min kong phat hi. Pasian min a phatna hang pen aman tel cih taka tel ahih manin ah, eite zong i nuntakna sungah biakinn a pai ziau, ahih kei leh a pai bang, i lawmte pai mana a zui, ahih kei leh innkuanpihte pai mana a zui ciang bek hi lo in ah, i nuntakna sung mahmah a zong mate, bang hangin ah ken biakpiakna lui, bang hangin ah kei Pasian maipha zong kei hiam cih pen teltaka theih a, Pasian itna kip sungah i kidiah ding pen tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Hi in ah bangci lai hiam cih leh, na thumaanna hangin na min kong phat hi ci. Tuni-in ah i biak Pasian pen a thumaan Pasian ahih manin ah, a gen bangin ah a tangtung Pasian ahih lam zong pen hong phawksak hong phawksak hi. Tua ahih manin ah David kumpipa nuntakna sungah zong Pasian in ah a kamciam bangin ah mate, thupha a piakna hi in ah, sathau a kinilh lai zong pen kumpi za ngahna het lo. Ahi zongin ah Pasian a muanna le Pasian thumanna pen lenkip ahih manin ah Pasian in ah a tawp dong amah a tonpihnate hangin ah Topa tungah a minphatna kimu thei hi. Hih lai munah bang hangin ah amah Pasian minphat a, bang hangin ah Pasian tungah lungdam ko a, bang hangin ah Pasian mai-ah kun thei hiam cih leh, hih lai munah kigelh maw, bang hang hiam cih leh, na dang khempeuh sangin na min le na thuliatna, na thuliat zawkna na lak hi. Nang kong sap ciangin kei nong dawng a, na thahatna tawh kei nong thakhauhsak hi ci maw. Hi in ah a hang om ngiat e maw. Ei zong i nuntakna sungah a hang om ngiat, na khat peuhpeuh pen a hang om ngiat. Hi in ah aman zong a hang tel cih taka tel e maw. Na min le na thu a liat zawkna nong na lak hi. Pasian pen amah le amah a kipulak Pasian ahihna pen hih lai munah kimu thei. Amen. Hi in ah nang kong sap ciangin kei nong dawng a, khawi in thu tawh phei a, mate. Hi in ah online khawng ah zong i zakzak zel pen Kawlte a ding bek hi lo, eite a ding zong hi. Amen. Hi in ah i Pasian pen i sap ciangin ah bangci hong dawng den i Topa hi. Tua ahih manin ah eite in ah leitungah muan ding i neih loh hangin ah lungkiat ding hi vet lo hi. I Pasian pen i sap simsim in ah hong dawng Pasian ahih manin ah, eite in ah a nungta Pasian a neite ahih manin ah i Pasian pen i sap ngiat ding. David kumpipa nuntakna sungah zong Pasian pen a sap ciangin ah Pasian in ah dawng hi ci. A dawng ciang bek hi lo, hawi cih ciang bek hi lo in ah bangci hiam cih leh, na thahatna tawh kei nong thakhauhsak hi ci. Pasian kiang panin ah mate thahatna, thakhauhna, thapiakna cihte a kipan lamlahnate amah in ah ngah ahih manin ah, tuate hangin ah Topa tungah lungdam a kohna kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i sim Lai Siangtho tungtawnin ah mate, Pasian maipha hangin ah phatna cihna sungah nambat khatna thulu ah Pasian ompihna le Pasian maipha a ngahna hangin ah David kumpipa in ah amah le Pasian a kizopna hihte tungtawnin ah hong kilangkhia ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko, Pasian phat, Pasian min phat, mate, Pasian dangte mai-ah Pasian, ama biak Pasian mah a liatsakna le Pasian itna kip le a thumanna pen tel cih taka tel ahih manin ah Topa tungah lungdam ko in ah Topa tawh a kizop zia pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah chet nihna pai ni in ah, chet nihna bang kimu hiam cih leh 4na panin ah 6na maw. Simkhawm leuleu ni ei leh a thulu khat maw, 4na panin ah 6na. Topa aw, leitung khempeuh in na thuciamnate za khin uh ahih manin nang hong phat ding uh hi. Topa minthanna lian mahmah ahih manin amaute in Topa nasepna ziate la in sa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa lian mahmah napi-in amah in a neute don a, a kiphasakte ahih leh amah in gamlapi panin mu thei veve hi. Amen. Hi in ah hih lai munah 4na panin ah 6na i et ciangin ah bang thulu pia nuam hiam cih leh leitung khempeuh ah zong Pasian ompihna kilang hi. Amen. Pasian minthanna kilang. Hi in ah Topa aw, leitung khempeuh in na thuciamnate za khin uh ahih manin nang hong phat hi. Pasian thuciamna, Pasian kamciamna, Pasian sepna khempeuhte pen leitung khempeuh in zong za, za ciang bek hi lo in ah Pasian sepna na lamdangte pen mate, Lai Siangtho sungah i sim ciangin ah tampi tak kimu thei maw. Hong pai lai ding hunte ah zong Pasian in ah hong sem lai ding cihte pen en um ahih manin ah Pasian min phat maw. Tua dan mah in ah hih lai munah zong leitung khempeuh in zong tua teng khempeuh thei. Leitung khempeuh cihna sungah nang le kei zong pai ahih manin ah. Amen. Hi in ah Pasian hoihnate pen Pasian in ah musak ahih manin ah amaute in zong Topa min phat hi ci maw. Tua khit ciangin ah bang hang hiam cih leh ci maw, 6na ah Pasian lian mahmah napi-in amah in a neute don a. Pasian pen lian mahmah. Ei khuak tawh zong ngaihsut zawh hi lo. Hi napi-in ah bang hangin ah eite zong Pasian itna, Pasian in ah hong telsak hiam cih leh amah pen mun khempeuh ah a om Pasian ahih manin ah nang le kei zong mate, khuanawl ah a omte hi ve maw. Hi in ah Khuanawl ka cih ciang khuata a ci ding hiam maw? Ina Kawlgam bang i et ciangin ah ei Zogam, ei Zomite i omna pen minam dangte sangin ah pen niamzaw. Niamzaw ahih manin ah Kawlte lak khawngah i om ciangin ah bang uh ci thei hiam cih leh, chin down, chin down khawng ci thei e maw? Ina hong simmawh phadeuh ci ding hiam mate? Ina leitung lam tawh i et ciangin ah zong a neu mahmah, minam neute ci leng zong kikhial lo ding hi napi in ah, ahi zongin ah Pasian pen mun khempeuh ah a om Pasian le na khempeuh a thei Pasian ahih manin ah, tuni in ah nang le kei in zong mate, Pasian itnate tel thei ahih manin ah, tuate hangin ah zong Topa tungah lungdam ko ngiat hi hang. Amen. Pasian pen lian mahmah napi in ah amah in a neute don a ci hi. A neu penpen ahi nang le kei zong Topa in ah hong don in ah thupha hong pia i Topa hi. Amen. Ahi hangin ah hih lai munah i kidop ding bang om hiam cih leh, a kiphasakte ahih leh amah in gamlapi panin mu thei veve hi ci. Pasian in ah kiniamkhiatna lungsim deih ahih lam pen hih lai munah kimu. Kiphasak lo ding, Pasian mai-ah kiphasak lo ding, kiniamkhiat ding, i hih bangbanga i omna in ah mate, Pasian muhna, ahih kei leh Pasian hehpihna ngahna ahih manin ah eite in ah i kiphasak het lo ding maw? Tua hi leh pen Pasian i ompihna eite sungah zong hong kilang ding a, kilawm lo napi in ah, kilawm lo hi mah leng zong mate, Topa hehpihna in ah eite hong ban veve lai ahih manin ah, tuate hangin ah zong i kiphasak het loh ding tuni-ah kigen nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah a thulu nihna pen leitung khempeuh ah zong Pasian ompihna hong kilang ahih manin ah mi khempeuh in ah zong Pasian min phat ciat uh hi ci. Nambat thumna en khawm ni ei leh, sagihna panin ah giatna maw? Ina sim khawm ni ei leh, haksatna tuamtuamte ka thuak ciangin kei nong kem hi. A heh ka galte kei tangin nong dosak a, na thahatna tawh kei na hong honkhia hi. Topa in kei adingin a ngaihsutte hong tungsak ding hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi. Na nasepsa na maban hong tun ta in. Amen. Hih na, hih sagihna le giatna pen bang thulu pia nuam ka hiam cih leh, galte lakah Topa hong ompihna kilang ahih manin ah Topa tungah lungdam kohna. Mate, hih na gal cih pen i vekpi in ah a kinei ciat. Bang gal hiam cih leh, nisim in ah i do ding gal kinei ciat ahi ve maw? Ei, thu um mite nuntakna sungah zong, Khalgam sungah i do ding om, Khalgam sungah mate, hih na, ci le sa deihna khawng pen i do ding pen kisam e maw? En, Pasian thu i up khit ciangin ah na khempeuh a zo kisa pahpah e maw? A zo na hi het nai lo in ah, tuate pen nisim in ah i do ding, ci le sa deihna ahi zongin ah, kha gilote nasepnate pen eite in ah nial nading munah nial a, mate, pilvang nading munte ah pilvang a, tai nading munte ah i tai theih ding pen Topa in ah hong deih hi. Hih lai munah zong David kumpipa nuntakna sungah zong Pasian in ah ama ompihna bang dan in ah kilangsak hiam cih leh, haksatna tuamtuamte ka thuak ciangin kei nong kem hi ci. Hih lai munah, haksatna tuamtuam cih ciangin ah bang haksatna hi thei ding mate, ei sungah bang hi leh, kimat kihenna zong hi thei, damlohna zong hi thei, sum le pai haksatna zong hi thei, nasep lemlohna zong hi thei, mate, lawm le gualte kikalah kizopna zong hi thei. Tuate panin ah Pasian kiangah i kiko nak leh, Pasian i muan nak leh bang ci? Ka thuak ciangin ah kei nong kem hi ci. Pasian ompihna hong kilang ngiat ding hi. Amen. Pasian maipha ngahte nuntakna sungah tua bang haksatna tuamtuamte a thuak hangin ah Pasian ompihna pen hong kilang ding hi. Ka thuak ciangin ci ahih manin ah themkhat bel thuak kha mah ni. Ahi zongin ah Topa in ah hong thuaksak suak lo ding a. Amen. Tuate sung panin ah Topa in ah hong kem ding hi. Amen. Topa in ah hong kem hi ci maw? A heh ka galte kei tangin nong dosak a. Amen. A heh ka galte ci mate. Ei bang hi leh a heh lamah kipang zaw a ina. Tua hi na Pasian pen mun i piak thei ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Ei heh masa lo ding in ah Pasian pen mun pia peuh leng Pasian in ah bangci ding, hong dosak ding hi ci hi. David kumpipa zong pen thupi ka sak mahmahna mate. Hi na aman su lo ding a cihte pen su vet lo. Pasian i sathau nilhpa kumpi Saul bang pen Aman do theihna ahih kei leh that theihna, thah theihna pen nei napi in ah ahi zong a pen mate, Pasian in ah do, Pasian in ah hong hihsak ding hi ci, Pasian tungah ap ziau ahih manin ah ama nuntakna sungah pen Pasian thuphate tampi tak Topa in ah piak beh hi. Tua ahih manin ah gal khawng ahih kei leh mate i do ding pawlkhatte pen ei do kul lo a Topa mun i piak nak leh Topa in ah hong dosak ngiat ding hi. Ciangin ah hih lai munah bang na ci hiam cih leh, ok, hih lai munah bang na ci lai hiam cih leh, na thahatna tawh kei nong honkhia hi ci maw. Na thahatna tawh kei nong honkhia hi ci. Hi in ah David kumpipa nuntakna sungah thupi ka sak mahmah pen bang om lai hiam cih leh, Pasian min phatna sungah nuamsa, Pasian itna sungah nuamsa bek hi lo in ah, bang ci lai hiam cih leh, na thahatna tawh kei nong honkhia hi ci mate. Hi in ah a galzawhna ahih kei leh a gualzawhnate kei hang, kei hang ci het lo in ah, Pasian nang hang hi, Topa na thahatna hi, kei tha hi kei hi ci in ah, Pasian pen amah sangin ah a liatsak zawkna pen etteh huaisa mahmah ing. Amen. Tuate hangin ah zong David kumpipa in ah Topa tungah lungdam ko thei hi. Na thahatna tawh kei nong honkhia hi ci. Nambat giatna bang na ci lai hiam cih leh, Topa in kei a dingin a ngaihsutte hong tungsak ding hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi, na nasepsa maban hong tun in. Hih lai munah zong thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian ngaihsutna pen ama ngaihsutna hisak. Ei bang hi leh mate, i ngaihsutnate ahi zongin ah, i lunggulhte ahi zongin ah, thu nget cih taka ngen. I ngah loh ciangah pen lungkia in ah Pasian mawhsiat lai mate. Hi in ah, ei tawh i kilehbulhna mun pen hih lai munah kimu lian e maw. Hi in ah, Topa in kei a dingin a ngaihsutte hong tungsak ding hi. Amen. Hih pen i nuntakna sungah a kisam mahmah hi. I tapidaw nuntakna sungah a kisam mahmah kammal hi in ah, ei tapidaw Jesu Khrist honpa i san khit ciangah pen bang kisam i hiam cih leh, ei a dingin ah a nungta i hih loh lam pen i tel ding pen kisam mahmah hi. Amen. Pasian a dingin ah a nungta i hih lam pen tel peuhpeuh leng, i nuntakna sungah bangbang i tuak zongah pen haksa kisa nawn lo. Kei a dingin na ngaihsutte hong tungsak ding hi. Amen. Pasian zia pen aman ngak cih taka ngak. Ei zong i nuntakna sungah hih bangin ah Pasian kammalte pen mun i piak theih ding pen thupi mahmah hi. Amen. Hi in ah Topa kei a dingin ah nang bang ngaihsutna nei na hiam? Kei bang hopih nuam na hiam? Ka mailam hunah bang dingin ah hong deih na hiam? Cih theihna, Pasian tungah ki-apna, ahih kei leh Pasian a dingin ah kalsuanna, tua pen i nuntakna sungah kisam mahmah hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Amen. David kumpipa in ah tua Pasian ngaihsutnate ama tungah tungsak ding hi ci-in ah mate teltakin thei ahih manin ah Topa tungah lungdam ko thei a, ama ngaihsutna bek masuan lo in ah mate, Topa nangma ngaihsutna kei sungah hong guan in, nangma deihna bangin ah kei hong nungtasak in a cih mah bangin ah eite in ah zong i nuntakna sungah Pasian deih bangin ah i nuntak theih ding pen thupi mahmah hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi, na nasepsa maban hong tun ta in. Amen. Ei zong i nuntakna sungah tua bang i cih theih ding kisam mahmah hi. Na nasepna maban hong tun ta in ci leng pen Malaysia kum bangzah i om zongah pen lungkiat ding om nawn lo hi. Amen. Hi in ah koikoi ah i tung zongin ah mate, Topa nangma ngaihsutna bangin ah kei hong kalsuansak in ci leng pen i lungdam ko ding pen Topa in ah hong piapia ding e maw. Hi in ah ei ngaihsutna pen i masuan, i ultungsak ciang ci ding hiam mate. Hi in ah i ngaihsutna pen en nambat khatna i koih ciangah pen Pasian kei lamah hong pang lo maw leh, Pasian in ah mite ciang thupha pia in ah bang hangah kei thupha hong pia lo ai tam. Kum tua zah tak mate thu ka ngetnget Topa in ah kei ciangah hong pia lo ci-in ah mate phunna khawng hong om thei hi. Ahi zongin ah David kumpipa in ah bang hangin ah Topa tungah lungdam kohna, Pasian maipha kei tungah hong tung hi ci thei hiam cih leh, Pasian ngaihsutnate pen ama ngaihsutna suaksak ahih manin ah, tuate pen Pasian in ah hong sem ding hi, kei nuntakna sungah lam hong lak lai ding hi ci-in ah Topa tungah lungdam a koh theih mah bangin ah, tuni in ah nang le kei in zong i nuntakna sungah tuate hangin ah lungdam i koh theih ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. A tawpna ah, a cin choh ci ding hiam maw, themkhat gen kik ni in ah. Hih Late nambat 138na i sim ciangin ah, Pasian maipha ngahna hangin ah David kumpipa in ah Topa tungah lungdam a kohna hi in ah, ama nuntakna sungah Pasian ompihna ngah ahih manin ah, ama nuntakna pen bang kilamdang hiam cih leh lungdam koh theihna lungtang nei ngiat hi. Amen. Lungdam koh ciang bek hi lo, a lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam koh in ah, a lungsim khempeuh tawh Topa biakpiakna a luina, Pasian dangte om lo hi lo, Pasian dangte mai-ah, Pasian dangte sangin ah Pasian a liatsak zawkna. Ei bang hi leh, David kumpipa bel Pasian mai-ah kun ci ven maw, Pasian biakbuk mai-ah, Pasian biakbuk siangtho ah teelna man nei ahi ve maw. Ei bang hi leh tun khat veve ciangin ah Pasian dangte i cihna sungah bang zong kihel thei hiam cih leh, i phone zong kihel thei e. Bang cih leh i phone khawng i et ciangah kuaman hi na en to veuvau lo hi ven maw. Kikun kei e. Hi na sa uh na. Phone pen kun in ah ki-en kei e maw. Tua dan mah in ah Pasian zong zahtak takin ah ama mai-ah kunsa en leng pen Pasian pen, Pasian min phat leng pen Pasian pen bangzah tan a lungdam ding hiam maw. Hi na Pasian dangte cihna sungah i phone-te zong kihel thei. Mate, tua ahih manin ah milim biakna bek hi lo. Tuate sangin ah Pasian mah thupi i sak ding kigen nuam hi hang. Ciangin ah Pasian hihna i nuntakna sungah i tel mahmah ding. Pasian pen hong dawng Pasian, Pasian hihna, Pasian pen a vanglian Pasian, kei tungah zong na lamdang hong sem ding hi ci-in ah Pasian pen i muan mahmah ding. Tua khit ciangin ah David kumpipa in ah, mate, na khat peuhpeuh a sep ciangin ah ahi zongin ah, a gualzawh ciang ahi zongin ah, ama hatna suang lo a, na thahatna tawh, Topa nangma thahatna hi, Topa nangma nong dosak hi ci-in ah, mate, Pasian liatna a suan mah bangin ah eite in ah zong i gualzawh ciang, thupha i san ciangin ah ei hang ci het lo in ah Topa min mah i liatsak dingin ah tuni in ah hih tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian ngaihsutnate pen ei ngaihsutnate suaksak ding hang a. Amen. Pasian maipha ngahna eite zong David kumpipa mah bangin ah ei nuntakna sungah zong kilangkhiasak ngiat ding hi hang ci-in ah tuni in ah hih Bible study tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah a om laite cell group tek ah kikumkhawm ding hi hang ci-in ah mimal kim kizawn nuam hi hang. Worship team te hun pia ni ei leh. Halleluiah. Amen. I zak kammalte lungngai kawm in ah mate. David kumpipa in ah i lungsim khempeuh tawh Topa phat khawm mah bang, a phat mah bangin ah tuni in ah i tunna mun tek panin ah dingto in ah i Topa tungah i lungdam i kohna in mate. A tawpna, kal tawpna, kha li kha kal tawpna dong zawhpih tawh i Topa tungah i lungdam i kohna in ah Halleluiah ci-in ah thum vei awng khawm ni maw. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Amen! Amen! Tua i Topa lungsim khempeuh tawh i omna mun tek pan a phat khawm ziazia ni. sa.